Dia pung ayam makan nasi padang seng pernah lia itu. Saya main sama nasi padang. Sampai sini, lepas tengah. Lepas dulu. Ayo, bagaimana? Nah, terus, terus. Nah, oke, mantap. Nah, lepas, lepas, ya. Tarik. Napas, napas, ya. Napas perlahan. Bisa, bisa. Nah, posisi balik terus. Ya. Nah. Lepas, lepas, lepas. Nah. Nah. Oke. Ya. Nah, gitu. Nah, pada gitu. Au, au, au. Au. Kasih makan aja nih. Salah tambal bagaimana? Sapa HP ini? Berapa? C. Sampai sini ngomong. Kalau dia punya HP.